Quel animal utilise des pierres comme outil pour casser sa nourriture? La loutre. Quelle est la plus petite espèce de mammifère au monde? La musaraigne étrusque. Combien de temps en moyenne un chien peut-il se rappeler d'un événement? 2 heures. Quel insecte peut se maintenir en vol stationnaire comme un hélicoptère? La libellule.